Ku. Napa? Iya. Ya. Boleh. Tim. Kita merancang otak biar bagus. Oke. Lagi. Biasa loh. Biasa. Kan jajar ajar rena apa? Bebas. Kan kedap suara lagi. Benih. Ya nurut ya nih. Tentang kegedap suara bos. Oh nih kok. Bukan ikan ya gitu. Nama nggak bisa. Ikan. Cok. Cok mah. Masa aja. Biasa. Punya dan lo. Oh teras. Oh. Enggak. Tak mampu mah. Ya bukan aku dari kamu. Eh. Mobil. Mobilnya. Gaya mas. Boleh. Iya mas. Kayaknya kan. Cantik. Lemes. Boleh. Beng. Lagi. Lemes. Tanah apa? Jaga aja. Oke. Oh cereng. Foto salah. Pasti. Neng. Bareng. Bareng boleh. Tengah ke. Embun mas. Bonus. Lihat. Lihat nih. Ayam nyusul gini nya. Lihat. Iya. Lihat. Tengah. Lihat boleh. Lihat boleh. Lihat. Iya, enggak biasa begitu. Oh boleh mama. Rasa nasi. Apanya yang sakit? Kering. Kering. Tak biasa itu. Jadi kerian. Kerian Sidoarjo. Sensitif. Ini kamu dulu sama. Iya. Boleh. Ini bahasa nang. Apa itu? Apa? Lambung. Oh lambung ya. Oh lambung udah mana pedes terus. Nggak boleh ya kalau gitu ya. Kirim ke saya aja bu kalau bikin sambal. Oh disambung sama kan habis gitu. Iya. Iya. Saya sampai marah-marah kok. Masakan ibu enak, nyaman. Masakan ibu. Saya seru banget saya bisa. Dan saya kalau sakit ya gitu ya rasanya dari enak. Ulang. Masakannya enak kan. Oh, sekarang udah nggak bisa masak. Dulu pas waktu awal belum ngaku, enak. Langsung gitu.
Santannya kerasa. Boleh. Dan nggak ada bapaknya, dan nggak bisa kerja, nggak bisa masak kan. Boleh mah. Itu lagi. Nggak boleh pedes lah ini ya. Ya. Tuh, pedes ono. Sementara. Saya ini takut kok kalau pedes ini. Kalau sakit itu rasanya yang itu sampai sini-sini mana-mana. Boleh. Ngerokok boleh kalau lambung itu. Boleh. Oh, banyak boleh ya. Iya, jangan. Kalau paru, jangan. Tapi kan kiri mas. Di kantong kering. Katanya nggak boleh kalau lambung itu ngerokok ya. Nggak apa-apa ya. Yang ngerokok kan mulutnya. Bukan lambungnya gitu. Sekarang untuk dodo orang-orang kali lain. Tambah pernah laku bareng. Nih, Kangen. Kan belum masalah. Tengah masalah dengan tak sakit. Mantap juga. Itu Mas terus itu masih ini loh. Ya, Mas terus yang pernah sini loh. siapa ya? Mas Rusian. Ngejar lagi bawaan ngomong nggak salah. Pak Agus, Pak Agus. Oke. Oh, ya. Rusian. Itu masih itu Oke. yang masuk. Itu ya kena lambung katanya. Ditunggu aja. Thank you. Bisa beli ini. Bisa mas, insyaallah. Si. Kan boleh tak? Ini kamar. Boleh mas. Ini. Iya. Satu lagi. Ini kamar. Boleh. Satu lagi. Ibu nyaman gak? Aduh. Luar biasa ini Pak. Boleh mas. Boleh. Salam. Tuh. Tuh lagi mas. Tahu, cuma dirasakan biar bagus. Tidak rusak. Boleh. Tidak bersakit loh. Terima. Katanya orang yang udah sakit baru merasa mau merawat diri. Aku terima aja. Soalnya juga. Saat sehat. Mungkin macam kita ya. Dok, Mungkin macam kita. kita bawa nunggu ini. Menunjukkan. Gula nanti. Semua. Terus ini. Udah. Pukul. Bang Jering. Oh, yang jering. Bang Jering bagus. Iya.
Gede lah tenan. Masuk. Ekran. Iya. Oke. Tuh lagi. Iya. Iya, Udah mau ada titik. Kemudian, Mbak. Dia begini dadang pun, sekarang dia bagaimana sekarang dadang pun. Terus. Facebook bayi itu. Tidak ditujukan ke orang. Semua. Mana? Dengan tak kenal. Abang John. Oh, boleh mas. Banyak penyumbang. Lagi. Baru. Ini bukan enggak. Kentang. Ini kan. Boleh mana? Tuh lagi. Boleh mana? Boleh mana? Tuh lagi. Miring ke sana. Mari, kamu. Mereka. Miring. Mari. Itu. Boleh. Biasanya tahu juga. Suci. Beda. Boleh mana? Boleh mana? Tuh lagi. Paham dah. Boleh mana? Tuh lagi.
Boleh. Itu lagi. Lagu dia orang mana pun. Lalu kan ada dulu. Hancur. Aneh. Boleh mas. Aneh. Lagi. Sama. Bila bisa apa? Bila dia dalamnya. Iya. Anu kematian. Kematian kok toy wah. Kok ala bodoh coba. Kok ada serius gua. Makan apa dah? Sinyal lah waktunya. Suntik. Boleh. Itu lagi. Oke. Tuh boleh. Itu lagi. Duduk mas. Bagus. Duduk rumah. Enggak.
aja. Keburu beres. Anu, apa? Mau panas kadang karo lagi. Anu karo, mau karo lindur karo. Oh. Nggak garuk. Enggak, beda-beda kan. Jangan beda-beda. Saya ketakutin karo saya anu. Saya kengeng. Apa? Mau mesti banget, mesti banget.